Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, уаха азааҭгылоит аԥсуаа рҿы абиԥарақәа реизааӡара иамаз аҷыдарақәа ирызку азҵаарақәа. Дсасны даҳҭоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Саида Ҳаџьымԥҳа. Саида, бзиала баабеит. Ирызбаша, Џьома. Ирҳәоит аԥсуа жәаԥҟаны, аӡә иааӡара аӡә даԥсоуп ҳәа. Хымԥада, аԥсуаа ҳҿы ахәыҷқәа реиҵааӡара абиԥарала иаауаз иаман ахатәы ҷыдарақәа, егьырҭ ажәларқәа ҳазлареиԥшмыз. Абри азҵаарала ҳалагап. Ҭабуп, Џьамбул. Ҳаамҭа даара иақәшәо азҵаара шьҭухит иахьа. Аиашазы, иарбан милаҭзаалакгьы абри иара цәаҩала еиҳа иазааигәоу ааӡашьа форма шьҭнахуа џьысшьоит. Ҳара ҳкультура, ҳҵас уи зегьы аршаҳаҭуеит. Аԥсуа жәлар иҳаман даҽа милаҭк ҳиламҩашьартә аҟынӡа ҳрылызкаауаз ҳааӡашьа форма. Иҟоуп, сгәаанагарала, дара аформақәа ҳәа ззаҳҳәо ҩ-хкык. Иаарту адидактика, иаартыҵәҟьаны ахәыҷы иааӡара, абри абас иҟауҵароуп, абри абас иԥҟаны иҟоу аԥҟарақәа, иԥҟаны иҟоу. Иҟоуп маҷк еиҳа ахәыҷы ихаҭа дырхәыцны, ииашоу аҭак дазназгаша ааӡашьа. Насгьы хымԥадатәины ҳара иҳамаз хатәы ҿырԥштәыла ахәыҷы иааӡара. Убри аҩбатәи аформа ҳәа ззысҳәо еиҳа ҳара иаҳтәны избоит. Ахәыҷы дхәыҷнаҵы иларааӡон анаҩс иара ижәлар аӡәыкны дрылазыргылаша аԥҟарақәа, аҟазшьақәа. Егьырҭ амилаҭқәа рҿы ҳара иаҳдыруеит, еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә литературақәа рҟынтә иаҳдыруеит ахәыҷы иааӡара иазкыз еиуеиԥшым ашколқәа шаԥырҵоз, уаҟа ирыларааӡон ишыҟалаша еиуеиԥшым аформақәа рыла, аха ҳара уи еиҳа ԥсабарала иааҳгон, сгәаанагарала. Ҳара ҳааӡашьа зырҵабыргуа акы акәны иҟоуп, ари дасу иара еиҳа изааигәами зыӡбахә иҳәо, уи зырҵабыргуа акы акәны избоит сара, ҳара ҳҿаԥыцтә культура, ҳҿаԥыцтә ҭынха, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааҳгаз, убри ахырхарҭақәа зегьы, ҳара ҳажәаԥҟақәа, ҳара ҳҳәамҭақәа, ҳара ҳашәақәа, абарҭ зегьы хықәкы хаданы ирымаз ауаҩы даԥсуаны, дхәыҷнаҵы даԥсуаны иааӡара. Абри акәны избоит ахықәкы хада ҳәа ирымаз. Ҳара еиҳараӡакгьы ҳфольклорҭҵаараҿы ибзиан иззааҭгылатәу зҵаараны иҟоуп ахәыҷы ацәажәашьа, ииашаны ацәажәашьа шидырҵоз. Уи уаанӡа ишысҳәоз еиԥш, абри иааикәыршаны иҟаз адунеи убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥнаҵон ахәыҷы ииашаны дхәыцуа, ииашаны дцәажәо, дшьақәгылартә еиԥш. Ҳфольклорҭҵаара аҿырԥштә бзиақәа амоуп ажәабжьҳәаҩ, заԥхьаҟа иажәабжьҳәаҩхаша ауаҩы ишьақәгылара аҭоурых. Абри дарбан жәабжьҳәаҩзаалакгьы инысымҩа ҳанахәаԥшлак, ҳара хымԥада иаҳбоит иара иажәабжьҳәаратә ҟазара зҿиҵааз ауаа. Шамахамзар урҭ иҩнаҭаҿы иҟаз ауаа роуп, аиҳабацәа, иаб, иабду. Иҟалоит иара ақыҭа аҩныҵҟа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз абыргцәа, ахатәрақәа ирҿиҵааз ажәаҳәаратә культура. Абри зегьы, даҽазныкгьы исҳәоит, иаршаҳаҭуеит ҳара ҳааӡашьа аформа аԥсҭазаара иаҟәыҭханы акәымкәа, аԥсҭазаара аҩныҵҟа иаласаны ишыҟаз. Саида, уажәраанӡа ибҳәеит, ақыҭа ҵакы, аҭаацәа рҵакы, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа аиҿаԥшра хымԥада иҟоуп. Иаҳҳәап, 19-тәи шәышықәсазы ишыҟази 20-тәи шәышықәса ишыҟази ааӡара асистема ҳахәаԥшуазар, иҟалап маҷк аигарақәа ыҟазҭгьы. Аха, уажәраанӡа ишыбҳәаз еиԥш, зҭаацәа ҿырԥштәы ала ишьақәгылаз, иаӡәымкәа, иҩыџьамкәа, урҭ рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ҳарзааҭгылап, аӡәык-ҩыџьак ракәзаргьы, ргәалашәарақәагьы. Дара рхаҭа ирыҩуан иахьынӡаздыруа ус, ҿырԥштәыс иааргон, ҳарзааҭгылап убарҭгьы. Џьамбул, даараӡа ииашоуп уи ахшыҩҵак, ажәлар дара рыҩныҵҟа, дара ркультурала ишьақәгылаз ауаа еицнаргеит рыжәлар ркультурагьы абри ирылааӡаз, уи анаҩс дара ишьҭыркааз аҵара дугьы. Ҳара иҳакәшеит уи аганахьала ҿырԥштә бзиаӡақәа ҳамоуп. Ииашазар ҟалап, зегь раԥхьаӡа иргыланы иӡбахә ҳҳәазар абра, ажәабжьҳәацәа, ашәаҳәацәа, жәлар рашәаҳәацәа рыҩнаҭаҿы ииз иааӡаз ҳаԥсуа ҵарауаҩ ду Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа иҿырԥштәала. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа иаб Ҟасҭеи Арсҭаа, уи иаб Сабаҟеи Арсҭаа, абарҭ абиԥарала убри аҩыза жәлар ркультура ааргон аҩнаҭаҿы. Дара рыҩнаҭаҿы ииз изызҳаз ахәыҷы даҽа лшарак имаӡамызт, даҽа культурак шьҭихыртә еиԥш. Иара цәаҩала, ҩныҵҟала уи зегьы абри аҳауа еиԥш абас илбааидон, икәша-мыкәша иҟаз иара акәын. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа аҵара ду шиҵазгьы, иара иаб иҿиҵааз ажәабжь еиҭаҳәаратә культура, иаб иҿиҵааз жәлар рашәақәа рынагӡашьа, аԥхьарца ианҵаны анагӡашьа, абри зегьы иԥсы ҭанаҵы, абри гәыцә хадак еиԥш абас иԥсҭазаара иагәылсуа ицеит. Убри аганахьала абра ишьҭысхит иахьа, ҳазааҭгыларц сҭахуп, иара даныхәыҷыз дзықәшәаз ахҭыс атәы еиҭеиҳәоит анаҩс. Ҳаҩнаҭаҿы есыуаха ҳаб ҳааидыртәаланы аԥхьарца ҳзаирҳәон. Уи адагьы еиуеиԥшымыз ажәабжьқәа ҳзеиҭеиҳәон. Иара ҳаргьы иаҳзаирҳәалоз аԥхьарца ашәа ацаҳҳәалон, ҳиркәашалон, уи ҳашьцыланы ҳаҟан. Зны-зынла џьара уск данахнагозгьы ҳаизыԥшуан данаауа ҳәа. Схәыҷын, уахык иаҳзааигәаз ҳауаԥҳәыск ҳхәыҷқәа еибабап, еишьцылап, шәхәыҷы дсышәҭ лҳәан, сани саби срымхны лыҩныҟа сылгеит. Уаҟагьы исықәлацәаз ахәыҷқәа ыҟан, ӡынран, аҵх дуун. Уаххьа анаҳфа сыԥшуп ҳара ҳҿеиԥш ашәаҳәара ҳанбалаго ҳәа. Уаҟагьы аҭаацәа реиҳабы дыҟоуп. Аҵх акыр ианнеи, ацәа сиааиуа иалагеит. Нас ани саазгаз слазҵааит, мшәан, уаха ашәаҳәара ҳанбалаго? Уи шԥыкәу ҳәа данҵаа, ҳара ҳҿы есуаха аԥхьарца рҳәаны, ҳаб ҳиркәашоит, ашәа ҳирҳәоит анысҳәа, усқәа злоу ара уаҩ ҳаҟам лҳәеит. Абасала, сгәыӷра аҵыхәагьы убра иԥҵәеит. Абри ацыԥҵәаха хәыҷы, сгәаанагарала, ибзиан иаанарԥшуеит аҩнаҭаҿы иара ԥсуак иаҳасабала дшьақәгылартә еиԥш иҟаз зеиԥшыҟам аҭагылазаашьа. Иаб, нас исымҳәеи уи аԥхьа дара абиԥарала иааргоз ҟазаран, ажәабжьҳәаратә ҟазара, ашәаҳәаратә ҟазара, Ҟасҭеи иаб Сабаҟеи еицырдыруаз ажәабжьҳәаҩын, Ҟасҭеи иабду, иан лганахьала Аиза Фас еицырдыруаз ажәабжьҳәаҩ. Абри зегьы шьала-дала Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа ҳҵарауаҩ ду иҟынӡа иааӡеит. Анаҩс сазааҭгыларц сҭахын, сгәаанагарала уи иҩымҭақәа бзиа ибаны ирмыԥхьо усгьы ԥсуак дыҟоуп ҳәа саам, аха хымԥада игәеиҭахьеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиараҿы аԥсуа цәаҩа шаҟа ианыԥшуа. Уи ус машәыршақә иҟамлаз акоуп. Иара дырхаанхеит аԥсуа жәабжьҳәаҩцәа ҟазацәа ҳәа ззырҳәоз ауаа. Убри инаҷыданы иара игәалашәарақәа рҿы иҳәоит даныхәыҷыз дзықәшәаз хҭыск. Убригьы ҳазааҭгылар сҭахын. Баграт Уасил-иԥа рааигәа инхоз, иагьруаз Басиаҭ Џьапуа дычмазаҩны данышьҭаз, даҳҷаԥшьоит ҳәа ицоз дрыланы дцеит иара, дхәыҷын. Убри иазкны игәалашәарақәа иҳәоит, иахьнеиз ачымазаҩ аԥхьарца, ажәгәар аԥхьарца ҳәа инеиз ианреиҳәа, иԥхьарца наидыркуеит. Абри ирӷызуа иаирҳәоз ашәа. Баграт ус иҳәоит, сымҩашьозар, уи Нарҭ Сасрыҟәа иҭахара иазкыз ашәан ҳәа. Убри ашәа, уи анаҩс иҳәоит, еиҳа ирлахҿыхыз ашәагьы иҳәоит, уан лҭаца дзеиԥшроу уасҳәап ҳәа, абарҭ ҩашәак наигӡеит. Убырҭ сара сызладырԥшыз закәытә дунеиу ҳәа игәаларшәо иҳәоит. Цыԥҵәахак убрантәи ҳаԥхьар сҭахын, ус аԥхьарца абжьы ааиқәтәеит, ашәаҳәарагьы иааҟәыҵит. Усҟаноуп ацәа иалҵыз еиԥш аԥацха аҩныҵҟа аҷаԥшьацәа рыгәҭа соуԥцәа хылԥа хәыҷ еиларӷәӷәа икны, сыбла ҭырхаха сышгылаз анызба. Ажәлар еиқәыӡырҩуа итәан, ачымазаҩ игәы ҩарханы дшышьҭац дышьҭан. Зегь зыршанхаз иԥхьарца игәы иқәын. Игәы дирӷәӷәалозшәа наҟ-ааҟ инапқәа хтны икын. Иубартә иҟан акырӡа изҭынчраны дшыҟаз. Ауаҩы данхәыҷу иибо ихашҭуам ҳәа, аҭаҳмада ачымазаҩ иԥхьарцеи иашәеи сгәы иҭахәхәа иҭоуп. Иҟалап иара убри хашҭра зқәым ауха акәзаргьы, схәыҷыхшыҩ аҿы изырҿыхаз апоезиа ацәалашәара. Абри ҳаԥхьарц зысҭахыз Баграт Шьынқәба дбагратны дҟазҵаз, иара дызлаз аԥсуа дунеи. Убри уамашәаҵәҟьа изныԥшуаз аԥсуа жәабжьҳәаҩцәа, абри зегьы анырра иалҵшәахеит Баграт Шьынқәба ду ишьақәгылара. Аҵыхәтәантәи аҿырԥштәы, егьсыррацәаӡом, ҳара иҩымҭақәа ҳрылаҽхәо, адунеитә проза ҳалагылартә еиԥш ҳҟаиҵеит Алықьса Ночи-иԥа Гәыгәуа. Афольклорҭҵааҩцәа Алықьса Ночи-иԥа ҳазеиҽырбо даҽакгьы ыҟоуп, уи иҩымҭақәа иргылоу афольклортә мотивқәа рыдагьы иара ажәабжьҳәаҩ ҟаза иҩнаҭаҿы диит, изҳаит. Убри иазкны иара игәалашәарақәа рҿы иҳәоит, сара еснагь ҳаҩнаҭаҿы, са ишысгәалашәо, еснагь ҳаҩнаҭаҿы ажәабжьҳәаҩцәа ҟазацәа еизон, еицәажәон, саргьы убырҭ стәаны сырзыӡырҩуан ҳәа. Игәалашәарақәа руак аҿы абас еиԥш иҳәоит. Саргьы ҽынла акыр сшааԥсазгьы, ацәа иаасымнахаанӡа сырзыӡырҩуан. Урҭ сара сырҿиаратә хыҵхырҭақәа рахь раԥхьаӡа игылақәаз иреиуоуп ҳәа, аԥсуа ажәабжьҳәаратә ҟазара иҩнаҭаҿы иаҳауаз. Абри зегьы зысҳәо, Џьамбул, ауаҩы иара ижәлар рыҩныҵҟагьы, ижәлар ркультура шаҟа илоу аҟара убриаҟара дышьҭнахуеит. Саида, аҿырԥштә бзиақәа ҳзаабгеит, иҭабуп. Уажәраанӡа ара аԥхьарца аӡбахә рҳәон. Сзызхәыцуаз акызаҵәык, абри иаци иахьеи ианеиҿурԥшуа, иахьа ирацәоума аԥхьарца азырҳәо аҩнаҭақәа ҳәа, абри иахьа дырҳәо аҩнаҭақәа рацәоума ҳәа сзызхәыцуаз убри акәын, абри Гомер иаамҭа еиԥш зны ажәытәан акәушәа ҳалацәажәоит, арахь 20-тәи шәышықәсоуп ҳазлацәажәо, заҟа ҳҽеиҭаҳкыз, ус уҳәар ауазар. Аԥхьарца асимволқәа маҷымкәа иамоуп, аха зегь раԥхьаӡа ухаҿы иааиуа аԥхьарца зку аибашьҩы иоуп. Иара ажәа ахаҭагьы аԥхьацара иаҳәоит, уи зысгәалашәаз уажәы, иара ааӡашьа форма ҳахәаԥшуазар, аԥсуаа ҳҿы еиҳараӡакгьы ҳаԥсабаратә ҭагылазаашьа адәныҟатәи ашәарҭара ицәырҵуаз, иахьахьыԥшу даараӡа ирацәоуп, уахәаԥшуазар, аибашьцәа роуп ирааӡоз, аҷкәынцәа. Ҳазааҭгылап убри аҷыдарагьы. Хымԥада, аԥсуа хәыҷы, аԥсуа ҷкәын иааӡара, сгәаанагарала, иҷыдоу ахылаԥшра аман. Ҳара аҵыхәтәантәи ҳаибашьра шаҳаҭра ауеит, аԥсуа еибашьҩы дхәыҷнаҵы дшышьақәгылоу. Уи атәы аҳәоит иара абџьар, дшыхәыҷу абџьар дшадыршьцыло, дшыхәыҷу ашәарыцара дшадыршьцыло. Абри нас изҳап, егьип ҳәа акәымкәа, иазымԥшӡакәа, дхәыҷнаҵы дхаҵахартә еиԥш иахәҭоу зегь ҟарҵоит, иахәҭоу аҭагылазаашьа аԥырҵоит. Уи ҳара ҳааӡаратә культураҿы даара иҳараку аҩаӡараҿы иргыланы иҳаман, аибашьратә культура ныҟәызго ажәлар уаҳа ишԥаҟало? Уи иахеиқәырхага формақәа ируакын, аибашьҩы думааӡар ухы узеиқәырхаӡом, ужәлар узеиқәырхаӡом. Сара схаҿы иҟоуп ҳара ҳаибашьра афырхацәа рҟынтәи урҭ ргәалашәарақәа ананаҳҵо, ҳрыҿцәажәаны, раԥхьатәи зҵаараны иҟоуп, шәара шәхәыҷра шықәсқәа шԥашәгәалашәо ҳәа. Раби дареи реизыҟазаашьа, рабду дыргәалашәозар, ихаанызар, реизыҟазаашьа. Нас хазы зҵаароуп раԥхьаӡа абџьар анбашәдырки ҳәа азҵаара. Абри зегьы акраҵанакуеит аибашьҩы ишьақәгылараҿы. Даараӡа гәыблыла еиҭазҳәо аибашьцәа рҟынтәи абыржәы ҳахьеицәажәо схаҿы дааиуеит Аԥсны афырхаҵа, зеиԥш ыҟам афырхаҵа Беслан Григориа. Иара игәалашәарақәа рҿы иабду ихаҭара шааԥшуа, иабду иааӡара шинаԥшыз иара. Сара агәра ганы сыҟоуп, фырхаҵак иҳасабала, еибашьҩык иҳасабала Беслан Григориа ишьақәгылара уи иабду иааӡара иалҵшәаны ишыҟоу. Убас схаҿы иҟоуп абри, сара саб ҳарқьынцыццәан акәымкәа ҳахьиааӡоз азы иахьа уажәраанӡагьы баагәарак еиԥш сихәаԥшуеит ҳәа зҳәаз аибашьҩы, асахьаҭыхҩы Леонид Еныкь. Абас еиԥш аҿырԥштәқәа рацәоуп, шамахамзар, аԥсуа еибашьҩы деибашьҩны дгылартә еиԥш ихәыҷра анырра ҟанаҵоит. Уажәраанӡа ибҳәаз абду иҵакы, анду лҵакы ааӡараҿы иҵаулоу жәаԥҟак ыҟоуп, узырхәыцша, абдуи амаҭеи рыцҳа иаҳа икьаҿуп рҳәеит, аби аԥеи рыцҳа аасҭа. Уабду иоуҳәо еиҳа ҽакала изнеишьа ыҟоуп азы, даараӡа иҵаулоуп ари ажәаԥҟа аҵакы. Ҳахәаԥшуазар, андуи абдуи рҵакы даараӡа иҳаракын, иахьа, хымԥада, иахьагьы иҳаракуп, амала ақалақь ԥсҭазаареи ақыҭа ԥсҭазаареи еиҿурԥшыр, хәыки шьхаки рыбжьоуп, хымԥада. Ҳазааҭгылап убри азҵаарагьы. Ҳара уаанӡа ҳазлацәажәоз, абри ҳаман ҳәа анаҳҳәо, уи ауаҩы згәы былуа игәы имыхьыр ауӡом. Иахьа иҳамоу, хымԥада, абри аԥсуа идунеи шьақәзыргылоз аилкаарақәа рҟынтә ихадараӡоу аилкаарақәа ԥсыҽхо иалагеит. Зынӡа иӡуа аҳәара сацәшәоит, иԥсыҽхо иалагеит. Уи ҳныԥшуеит ҳара. Уаҵәтәи абиԥара еиҳагьы ирныԥшыр ҳәа ҳшәоит, убри азоуп ҳагьзалацәажәо. Сгәаанагарала, иахьа, абыржә иуҳәаз анырра ақыҭоума, ақалақьоума ҳәа, иахьа ихымԥадатәины изхәаԥштәу ҩ-зҵаарак ыҟоуп. Уаанӡа иҳамаз, абри иахьа ҳазлацәажәо аԥсуа икультура адунеи шьақәзыргылоз аилкаарақәа ҩба, зегь реиҳа ихадароуп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа ҭаацәара ду аҵакы. Ахәыҷы дании инаркны икәша-мыкәша иҟаз иҩнаҭа ду, иҭаацәара ду. Убри акәын ихадараз иара ишьақәгылараҿы, иара идунеи ҳәа иҟаз убри акәын. Аԥсуа ҭаацәара ду, аԥсуа ҭаацәара ду ҳәа анаҳҳәо, ари зегьы иреиҵоу хабиԥарак. Андуи абдуи, иани иаби, нас дара, ахәыҷқәа. Абри аибааӡара аформа иалҵшәаны акәын абиԥарала адыррақәа шеимардоз. Ҳара иахьа, иахьатәи амш атәы ҳҳәозар, хәыҷык абри аҩнаҭа ду ҳәа ззырҳәо, ҭаацәара ду ҳәа ззырҳәо, убри инамыцхәны еиҿыҵуа иалагеит. Аиҿыҵра ҳәа анаҳҳәо, аиҿыҵра еиҳарак аҿиара иазҳәазароуп, аизҳара иазҳәазароуп, аха ҳа ҳҿы даҽа хырхарҭак аанахәазшәа збоит сара. Аҭаацәара дуқәа еиҿыҵуа ианалага, абри уаанӡа иуҳәоз ацҳа ҳәа ззуҳәо, убри ацҳа шьҭа ирыбжьамло аҟынӡа ишәарҭахо иалагеит. Еиҿыҵыз, хазы иҿыҵны ицаз аҭаацәара рхәыҷы аиҳабыратә абиԥарақәа рахь иаарту абри азҵаара иҭиртә еиԥш алшара анимоу аҵкыс ианимам иаҳа-иаҳауп. Убри иахҟьаны ахәыҷқәеи аиҳабыратә абиԥареи рыбжьара аилибакаара, аибааӡара абри бжьаӡуа иалагеит. Сгәаанагарала, уи уажә иабду абри абас ишԥаҟаз ҳәа дахьиазҵаауадагьы, убра иҟоуп даҽакгьы, уи иҟалап уи иаҳа ишәарҭазаргьы. Ахәыҷы лабҿаба ибаӡом иаби иабдуи ишеицәажәо. Ахәыҷы лабҿаба ибаӡом иаб иабду ҳаҭыр иқәҵан дышизныҟәо, ихы шымҩаԥиго, убри иалҵшәахар ҳәа сшәоит сара, ахәыҷы ианизҳалак, иара иаб ишиацәажәатәу. Ианду лганахьала иаҳҳәозар, иан ишлацәажәатәу, абри лабҿаба иибашаз, убри ицәыӡит ахәыҷы. Уи шәарҭахоит, избанзар, иара изҳацыԥхьаӡа абри абас ауп ишахәҭоу ҳәа ихаҿы инхаша ҳәагьы ҟалаӡом. Убри актәи афактор ҳәа сызхәаԥшуа аҭаацәара ду аиҿыҵра. Аҩбатәи ҳәа сгәы иаанагоит, иара аԥсабаралагьы ус акәын ишыҟаз, ахәыҷы дахьиз аҩнаҭаҿы, иара аҩнаҭа абри икәша иҟаз актәи агьежь акәызгьы, уи анаҩс уи анҭыҵ иҟаз аҩбатәи агьежь ари ақыҭа. Иқыҭауаа, игәылацәа, уи аҩбатәи агьежь шьақәзыргылоз акәын. Убрагьы иахьа хәыҷык ҳҭагылазаашьа шәарҭахазшәа збоит, избанзар, ҳқыҭақәа рҿы, ҳқыҭақәа уааԥсырала, хәыҷы-хәыҷла, нас ауаа алҵны ишцо ҳбоит, уи убри инацны ицоит ахәыҷы иибашаз аицхыраара, аихаҵгылара, абри ацәгьа-абзиа агәылараҿы дахьнеишаз, дахьааишаз, иибашаз, иаҳашаз, абри зегьы аман ицеит. Убарҭ аҩ-факторк абас иԥсыҽхо, иԥсыҽхо ацара ахәыҷы икәша-мыкәша ишьақәгылаша аԥсуа дунеи хнарбгалар ҳәа сшәоит сара. Абри иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳәа саизбоуп. Уажәраанӡа ибҳәеит ақыҭа ҵакы. Жәытәнатә аахыс ҳара ҳцивилизациа уахәаԥшуазар, аԥсуаа шьаҭас иаҵоу ақыҭоуп. Рыцҳарас иҟалаз, уи уажәы аӡәы игәы иалсыр ауеит ус ахьысҳәо, аха ҳақалақьқәа ԥсуа қалақьны иаҳзыҟамҵаӡеит. Ара уи зыхҟьаз уи азҵаара шьҭухыр, уи даараӡа хара ҳагоит, уи уаха ҳзалацәажәаӡом, аха абри ақыҭеи ақалақьи иахьа реиҿагылара, иахьеиҿагылоу даараӡа ирацәоуп. Ибҳәаз аҟынгьы. Иахьа еиҳараӡакгьы ахәыҷ баҳчоуп даныхәыҷу, ахәыҷы дзааӡо, нас ашкол ахь дцоит, егьиуеит, еиҳау аҵараиурҭа дҭалоит. Аха абри ибҳәаз, аԥсуа идунеи агьама изыркыша иахьа ақалақь аҿы иибои ахәыҷы? Ақалақь аҿы иибо ҳара гәаҟра усла абри аԥсуа уаанӡа ԥсабарала иҟаз адунеи ҳәа ззаҳҳәо аԥсуа идунеи, убри ҳангәаҟӡа, шьҭа ԥсабарала акәымкәа, акультура аганахьала абри шьақәҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп. Уи ҳкультура зегь уи иазырхоуп ҳәа акәым, аха убри аганахь аус ҳуеит ҳәа ҳаҿуп аҳәынҭқарра анҳахьыӡха. Аха уи хәыҷык абри мчыла иҟаҵоу акы цәаара амоуп. Мчыла иҟаҵоу ауаҩы адкылара аганахьала еиҳагьы ицәыхьанҭоуп. Ицәыуадаҩуп, ааи. Насгьы иахьа ахәыҷы днаганы культуратә хәышҭаарак аҿы абри абас ауп ишоу ҳәа теориала иауҳәо, ажәала иауҳәо, данындәылҵлак, аԥсҭазаараҿы ианимбалак, ари иоуҳәази иара аԥсҭазаара еиқәшәаӡом. Ахәыҷы уи еснагь азҵаара изцәырнагоит, избан, нас ииашоу арбану? Иуарҳәаз акәу, лабҿаба иубаз акәу? Убри аконфликт ҳәа ззырҳәо ахәыҷқәа рыхшыҩ аҿы ишьақәдыргылоит. Нас иаиааиуа атәы ҳәара цәгьоуп, аԥсҭазаара ахаҭа иааир ҳәа сшәоит. Ҳазлацәажәо азҵаара уахәаԥшуазар, хымԥада, ианакәызаалакгьы ауадаҩрақәа ҳажәлар ирҭагылон. Иахьа иҳамбеит, ааи. Ааи. Уи алҵышьагьы ацаԥхақәа рыԥшаауан, амҩақәа азылырхуан. Иахьазы ҳзықәгәыӷуа, инханы иҳамоу уахәаԥшуазар, ашьа иамоу ахдырра. Генетика урысшәала уҳәозар. Аҵакы абанӡадуу иахьазы убри, гәаанагарала? Ҳара иахьа иахьанӡа ҳаазгазгьы ҳара ҳшьа ҳдақәа ирҭаныҟәо ҳшьоуп. Убри аҟынтә, уара ииашаны иуҳәан еиԥш, ҳара ԥықәсыларада иахьа уажәраанӡа иааиз жәларӡам, уи еснагьтәи ақәԥара символны измоу аҭоурых ҳамоуп. Убри аҟынтә, ус агәкажьрагьы ҳәа, ус акгьы аҭахӡам, ҳәарас иаҭахузеи, Ирҳәоит, нас, ахәышҭаара ҭазыҳәҳәаша ауаҩы дыҟанаҵы, амца еиқәурхартә иҟоуп ҳәа. Сгәаанагарала, ҳара ҳамца ус иҿыцәаан егьины иҟаӡам, абри ҳазлацәажәо азҵаара аганахьалагьы. Аха, хымԥада, ааԥсарада абарҭ азҵаарақәа, иахьа иаҳҳәоз афакторқәа ҳәа заҳҳәо аҩнаҭоума, уи ишиашоу инеины адемографиа азҵаара иадгылоит, уи ишиашоу инеины арҵара асистема иадгылоит. Абарҭ зегьы еиҿыбааны, хықәкык алхны, убри ахықәкы, уаанӡа иаҳҳәоз аԥсуа биԥара аиҵааӡара, абри хықәкны ишьҭыхны, аԥсуа биԥара аиҵааӡара ажәлар реиқәырхароуп, уигьы акоуп иаанаго. Убри аҟынтә, убри хықәкны ишьҭыхны, нас убри ахықәкы азнеишьа амҩақәа ируакхоит акультура арҿиарагьы, ақыҭа арҿиарагьы, ҳҵара система уахь ахырхарагьы, абарҭ зегь мҩақәоуп ҳхықәкы азнеираҿы. Убри аҟынтә, сгәаанагарала, ҳара ҳшьа иагәалашәо даараӡа ирацәоуп. Аха ирҳәоит абри зны-зынла ажәлар хәыҷык абри ацәа иҭанагалошәа ианыҟоу ыҟоуп, иарбан жәларзаалакгьы. Аха ахықә аҿы ианнеиуа, инеит анаауҳәо аламҭалазы ацәа иалҵуеит. Ҳара уажәы ацәа ҳалоуп ҳәа акәӡам исҳәо, аха абри иаҳҿагыларан иҟоу амчқәа, абри глобализациа ҳәа ззырҳәо, абри зегьы ҳара ҳабиԥара ҿаҟәаны иҟанамҵартә еиԥш, убри ахьынӡашәарҭоу ибзианы иазхәыцтәуп. Ахықә анаҳҳәо, шьҭа хәыҷык ҳазааигәахазшәа збоит, ҳааӡараҿгьы уи хымԥада иадҳәало ҳбызшәаҿгьы. Зегьы еидҳәалоуп, уи абызшәеи иареи еиҟәыҭхашьа рымаӡам, ааӡареи абызшәеи. Убри аҟынтә, сгәаанагарала, ииашоу хықәкы лхны, хықәкны аԥсуа хәыҷы, аԥсуа дунеи аҩныҵҟа иааӡара цәҟьараны икыдҵаны, убри ацәҟьара акыдхра, аихсра. Уажәраанӡа иаҳҳәоз акы сазнархәыцит, ақалақьи абри ақыҭеи реиҿагылара ианаҳҳәо, ақалақь аҟынгьы аԥшькара бзиақәа, ҳҭоурых ҳазхьазырԥшыша, иара ааӡара аҿгьы, хымԥада, иаԥшьугар ауеит. Ҿырԥштәы заҵәык аазгоит, даара иахьа Аԥсны ахи аҵыхәеи рымҽхак ҭбаахо иалагеит, иаҳҳәап, ахыцуаа ргәыԥ ҳәа изышьҭоу ахысра. Хыци хәымпали ала. Ахәыҷқәа аҿар даараӡа иаднаԥхьалоит, бзиа ирбоит. Уи инаҷыданы ажәытәан иҳамаз аԥсуаа ҳахәмаррақәа, аимҵакьачара ҿырԥштәык аҳасабала иааугозар, иахьа аиҭарҿиара иаҿуп ргәацԥыҳәан аҷкәынцәа, уигьы хымԥада гәыӷрак унаҭоит. Ҟалома иацысҵар? Абри аԥсуа хәыҷы даашьҭыхны абџьар икыртә даныҟоу, ахыци хәымпалигьы бџьаруп, абџьар ишәыркы, ацәҟьара дақәымшәар ауӡом. Абри уаанӡа иаҳҳәоз ауп, аԥсуаа уи ҳшьа иалоуп. Ахәыҷы абџьар икыртә даныҟала инаркны, деибашьыҩны дгылартә еиԥш, изҳартә еиԥш, ишьа аус ауеит. Убри аҟынтә, иуҳәаз аҿырԥштәқәа иашоуп. Анцәа иҳәаат убас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа рацәахо. Аҿар уи гәацԥыҳәарыла ишьҭырхуеит, аҿар акгьы иацәшәаӡом. Убри ҳаиқәнархоит ҳәа сгәы иаанагоит. Акызаҵәык идырбатәу, имҩақәҵатәу. Саида, уаха ишьҭаҳхыз азҵаара амҽхак даараӡа иҭбаауп. Абжеиҭабжагьы ҳзымҳәазар ҟалап, аха зегь акоуп. Иҭабуп ҳәа басҳәоит бахьымҩахыҵыз. Иҭабуп. Бнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа бзиа иаҳшьап. Иҭабуп, иҭабуп, Џьамбул, иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.